Bonsoir à tous les enfants. L'histoire de ce soir que je vais vous présenter s'intitule Coco le chat. Cette histoire, écrite et réalisée par le monde des enfants, va bientôt débuter. J'espère que tu es prêt, confortablement installé dans ton lit, à serrer fort ton doudou. C'est parti. Coco était un grand chat gris aux yeux verts et à la moustache bien fournie. Il aimait par-dessus tout la tranquillité. Chaque jour, il s'installait dans la prairie au milieu des fleurs et se laissait bercer par le chant des oiseaux et le doux souffle du vent. Rien ne le rendait plus heureux que de fermer les yeux et de se laisser aller à une longue sieste, sans bruit, sans dérangement, rien que lui et le calme. Allongé dans l'herbe, Coco profitait de chaque instant. Il ronronnait doucement, les pattes repliées, les oreilles à demi cachées par ses grosses pattes. Parfois, une abeille bourdonnait tout près, mais Coco restait paisible. Rien ne semblait pouvoir perturber son sommeil bien mérité. Mais ce jour-là, alors qu'il commençait tout juste à plonger dans un rêve où les papillons dansaient, il entendit un petit bruit. Coco fronça les sourcils sans s'ouvrir les yeux. Piou, piou. Le bruit se rapprochait. Ouah. Mais c'est quoi ce bruit? Marmonna Coco d'une voix endormie. Il ouvrit un œil, puis l'autre, et se redressa lentement. À quelques pas de lui se tenait un tout petit poussin, les larmes aux yeux, tremblant de tout son petit corps jaune. Coco soupira, agacé. « Eh dis, petit, tu ne pourrais pas pleurer ailleurs? Tu m'empêches de dormir. » Le petit poussin, tout penaud, essuya ses larmes et s'approcha doucement de Coco. « J'ai perdu ma maman » murmura-t-il tristement. Coco grogna. Il voulait dormir, lui, pas jouer à la nounou. Mais quelque chose dans le regard du poussin le poussa à réfléchir. Coco, le gros chat gris, fixait le poussin d'un air grognon. Cette petite boule de plumes pleurnicharde l'avait bien réveillé et il n'aimait pas ça du tout. « Ben !» soupira Coco. « Si je t'aide à retrouver ta maman, tu promets de me laisser tranquille après, hein ?» Le petit poussin hocha la tête vivement, ses yeux brillant d'espoir. Coco soupira encore une fois. Plus fort cette fois, et se leva, secouant sa fourrure grise. « Allez, viens petit » dit-il, pas très enthousiaste. Le poussin sautilla de joie et se mit à marcher à côté de lui, tout excité.
En avançant dans la prairie, Coco regardait autour de lui, espérant apercevoir une autre boule de plumes jaunes qui pourrait être la maman du petit poussin. De temps en temps, il lançait un regard au petit poussin qui trottinait tout près de ses pattes. « Tu sais, tu es plutôt bruyant pour un si petit truc !» grogna Coco en levant les yeux au ciel. Le petit poussin répondit avec un petit rire. « Oui, mais je suis aussi très courageux !» Coco leva un sourcil. « Courageux !» pensa-t-il. « Ce poussin qui pleurnichait 2 minutes plus tôt se disait courageux. Ah !» Il haussa les épaules et continua à chercher. Après avoir traversé la prairie et contourné quelques buissons, Coco aperçut enfin une poule qui semblait chercher quelque chose. Elle regardait dans tous les sens, l'air inquiète. « C'est ta maman, non ?» demanda Coco. Le petit poussin poussa un cri de joie et courut vite vers elle. Soulagé, Coco retourna dans la prairie pour retrouver enfin son précieux calme. Coco, enfin seul, se remit confortablement dans l'herbe, les yeux mi-clos, prêt à savourer sa tranquillité retrouvée. Il soupira d'aise. Plus de piaillements, plus de larmes, juste lui et le doux silence de la prairie. Mais à peine avait-il commencé à somnoler qu'un bruit familier se fit entendre. Piou, piou. Pas encore, grogna Coco en ouvrant un œil, puis l'autre. Le petit poussin était de retour, ses petites ailes tremblotantes et ses yeux remplis de larmes. Coco soupira bruyamment, espérant que le poussin comprendrait qu'il n'était pas d'humeur à jouer avec les sauveurs. « Qu'est-ce qu'il y a encore ?» demanda Coco, un peu exaspéré. « Mon jouet !» sanglota le poussin. « Il est tombé dans l'eau et je n'arrive pas à le récupérer. » Coco roula des yeux. « Bon, très bien, » grogna-t-il. « Allons chercher ton jouet. » Ils marchèrent ensemble jusqu'au petit ruisseau. Le poussin montra du bout de son aile son jouet coincé entre 2 cailloux dans l'eau. Coco, le dos rond, s'étira avant de plonger une patte dans l'eau pour rattraper le jouet. Ce n'était pas son idée d'une journée parfaite, mais il se sentait bizarrement responsable de ce petit être qui n'arrêtait pas de lui causer des ennuis. « Tiens, voilà ton jouet, » dit-il en le posant devant le poussin. Le poussin poussa un cri de joie et sauta partout. « Merci Coco, t'es vraiment le meilleur !» Coco soupira, mais un petit sourire apparut sur ses lèvres. Peut-être que ce poussin n'était pas si agaçant après tout.
Coco pensait enfin pouvoir profiter d'un peu de calme. Mais jour après jour, à chaque fois qu'il s'installait pour une bonne sieste, il entendait à nouveau le piou-piou du petit poussin. Un jour, le poussin revint parce qu'il avait peur du vent. Un autre jour, parce qu'il avait vu une ombre bizarre. Et parfois, il venait juste pour montrer à Coco une nouvelle fleur ou une jolie pierre qu'il avait trouvée. À chaque fois, Coco levait les yeux au ciel, exaspéré. Mais, étrangement, il ne grognait plus autant. Il se contentait de soupirer et d'écouter le petit poussin. « Tu sais, Coco, tu es vraiment mon meilleur ami !» disait souvent le petit poussin, tout sourire. Coco fronçait les sourcils et répliquait en ronchonnant. « Pfff, meilleur ami, je préfère la tranquillité, moi !» Mais au fond, il commençait à s'habituer à ce petit poussin qui lui racontait tout et n'importe quoi. Il aimait secrètement les petites histoires du poussin, même si elles n'avaient ni queue ni tête. Un jour, alors que le petit poussin repartait, Coco ressentit un drôle de vide. Il s'étonna lui-même. Serais-je devenu attaché à ce petit bavard ? Pensa-t-il, un peu perdu. Il se surprit à sourire en imaginant le petit poussin revenir le voir. Peut-être que sa tranquillité n'était pas tout, finalement. Après tout, un peu de compagnie, c'était agréable, même pour un vieux chat grognon comme lui. Coco commençait à comprendre que, quoi qu'il fasse, le petit poussin allait revenir chaque jour. Il soupira. Mais cette fois, c'était presque un soupir amusé. Ce matin-là, le petit poussin trottina jusqu'à lui, tout excité. « Coco, Coco, regarde ce caillou, il brille au soleil. » Coco leva les yeux vers le ciel, pensif. « Comment lui apprendre à rester un peu tranquille ?» pensa-t-il. Soudain, une idée germa dans sa tête. Il sourit malicieusement. « Dis petit, » dit Coco en étirant ses pattes. « J'ai un jeu à te proposer. » Le petit poussin ouvrit de grands yeux roux. « Un jeu ? J'adore les jeux. C'est quoi ? C'est quoi ?» « Voilà !» répondit Coco en réprimant un sourire. « Le jeu s'appelle le jeu du sommeil. Celui qui dort le plus longtemps a gagné. » Le petit poussin sauta de joie. « Oh, ça a l'air amusant. Je vais gagner, tu vas voir. » Coco haussa un sourcil. « On verra bien, petit. » Ils s'allongèrent tous les deux dans l'herbe et Coco ferma les yeux, espérant enfin profiter d'un peu de calme. Le petit poussin, lui, essayait de rester immobile, les yeux fermés, mais il gigotait sans arrêt, incapable de rester tranquille.
Au bout de quelques minutes, le petit poussin chuchota. « Coco, tu dors ?» Coco sourit dans son sommeil, mais ne répondit pas. Peut-être que ce petit jeu aiderait le petit poussin à comprendre l'art de la tranquillité, ou au moins à lui offrir quelques précieuses minutes de paix. Coco et le petit poussin jouaient maintenant au jeu du sommeil presque tous les jours. Le petit poussin essayait de rester tranquille, mais c'était plus fort que lui. Il ouvrit un œil, gigotait ou faisait un petit bruit. Et chaque fois, Coco faisait semblant de dormir. Mais il souriait, amusé par les efforts de son jeune ami. Un matin, le petit poussin arriva en sautillant, encore plus joyeux que d'habitude. « Coco, Coco, je n'ai plus peur du vent et je n'ai même pas perdu mon jouet !» cria-t-il, tout fier. Coco ouvrit un œil en faisant semblant de bâiller. « Eh bien, petit, tu deviens vraiment courageux, on dirait. » Le petit poussin hocha la tête. « C'est grâce à toi, Coco. Avant, j'étais tout seul, mais maintenant, j'ai un ami pour m'aider. » Coco sentit son petit cœur se réchauffer. Lui qui aimait tant la solitude, il s'était attaché à ce petit poussin bavard et maladroit. Finalement, il appréciait sa compagnie, ses histoires sans fin et même ses petites frayeurs. « Dis petit, » dit Coco en souriant, « essayons de jouer à un autre jeu. Celui qui trouve la plus belle fleur dans la prairie gagne. » Le petit poussin sautilla de joie. « Oui, je vais gagner cette fois !» Ils partirent tous les deux dans la prairie, le poussin riant et Coco, le vieux chat grognon, avec un sourire tendre. Car, même s'il n'aurait jamais voulu l'admettre, Coco avait trouvé en ce petit poussin un ami précieux, et la tranquillité ne lui manquait plus autant qu'avant. Fin de l'histoire, les enfants. J'espère qu'elle vous aura plu. Je vous dis bonne nuit et à demain.